Eis Natur, esou schéin, esou faszinéierend an awer esou verwondbar. Mir genéissen et, eis Natur an hirer ganzer Schéinheet ze bewonneren. Mir sollten eis awer och bewosst sinn, datt dat an Zukunft nëmme méiglech ass, wann an där Konsumgesellschaft, an där mir haut liewen, eis Produiten an eis Energie ëmweltschounend an nohalteg gehandelt ginn. Dat kënne mer zesummen erreechen, wa mir regenerativ Energiequelle benotzen, déi manner CO2 ausstoussen, an och duerch Offallvermeidung, respektiv wa mer déi Ressourcen aus dem Offall och verwäerten. Wou sinn dann eis Kanner? Ajo, déi sinn erëm spillen. Vill Produiten an eisem alldeegleche Liewen erliichtere ganz gewalteg eist Liewen a brénge Freed an eisen Alldag. D'Superdreckskëscht mécht eng Verbindung zwëschen dem Konsum an engem nohaltege Benotze vun de Ressourcen. Mä Kanner, all dës Batterien, déi mussen dach entsuergt ginn. Ass dat da wierklech clever? Gëtt dach bestëmmt besser Léisungen, déi méi präiswäert a méi ëmweltfrëndlech sinn. Komm, mir kucken emol, wéi mir et besser maache kënnen. De Slogan Clever akafen, deen hei zu Lëtzebuerg entstan ass a sech och bewäert huet, motivéiert d'Leit, offallarm an ëmweltfrëndlech Produiten ze kafen. Sou zum Beispill kënne mer duerch opluedbar Batterië verhënneren, datt déi aner kéipweis ewechgehäit ginn. D'Ressourcë gi geschount. Wa mir mat Solarenergie oplueden, ass dat zousätzlech och nach en aktive Klimaschutz. A bei der Beliichtung spuere mer, Wa mer Energiespuerbieren an LED-Luute benotzen. Dat richtegt Wäschpolver a Botzmëttel schount net nëmmen den Tissu, mee och d'Haut an d'Ëmwelt. Manner ass dacks méi. Duerch d'Zesummenaarbecht vu Produzenten, Handel a Konsumenteverbänn vernetzt d'Superdreckskëscht all wichteg Gesellschaftsgruppen. De Client kritt e konkreten Tipp fir den ëmweltfrëndleche Konsum, den Handel an d'Produzente vun ëmweltfrëndleche Produite profitéieren duerch méi e groussen Ëmsaz. Eieiei, ech fäerte ganz, d'Vakanz fänkt schlecht un. Kee Bensinn méi. Dajee, dann ass et elo un dir, Papa. Tjo, an elo hu mer de Misär. Kee Bensinn méi. Hätte mer dach nëmmen éischter un nohalteg, gescheit Alternative geduecht. Tja, komm mer kucken emol, wat alles esou méiglech ass. Qualitéit an der Offallwirtschaft heescht Matière Premièren duerch modern Verwäertungsmethoden intelligent notzen, amplaz se ze zerstéieren. Matière Premièrë gi méi knapps, dat ass net nëmme weltwäit gesi richteg. Positiv Beispiller bei der Superdreckskëscht sinn d'Veraarbechte vun ale Kichefetter zu Biodiesel, an d'Weiderverschaffe vun alen Uelegen a Léisungsmëttelen. Ganz besonnesch a Länner oder Regiounen wéi Europa, déi aarm u Buedemrohstoffer sinn, ass et intelligent, déi deier importéiert Matière premièren duerch Recyclage erëm an de Circuit vun der Ekonomie eranzebréngen, amplaz se nëmmen z'entsuergen. Kreeslafwirtschaft heescht awer och aktive Klimaschutz. Déi CO2-Aspuerpotenzialer duerch dat richtegt Benotze vun de Rohstoffer am Offall gëtt leider haut nach zimmlech ënnerschat. Oh Mamm, oh Mamm, a wéi gesäit et dann hei aus? Hunn déi nach ni eppes vun Offall getrennt lageren héieren? Hehe, wann ech glift, mäi Jong. Stell der vir, jidderee géing et esou maache wéi s du. Den Offall ass net nëmmen Dreck, mee och wäertvollt Material. Komm mol hier, mir kucken eis emol un, wat s du domat maache kanns. De Bierger ass haut vill méi ëmweltbewosst wéi fréier. An Ëmweltschutz kann a soll Spaass maachen. De Bierger wëllt déi traditionell Offallwirtschaft vum einfachen Entsuergen net méi. Hie wëllt Qualitéit a Service. Genau wéi an der Industrie vun de Konsumartikelen. D'Superdreckskëscht huet extra heifir Systemer entwéckelt, déi sech genau un der Nofro orientéieren an déi Qualitéit a Service an de Mëttelpunkt stellen. Si suergt mat ausgefeilten, intelligente Methoden a mat modernster Transportlogistik d'Wäert an d'Problemstoffer anzesammelen an ze behandelen. Si huet e Recyclage a Logistikzenter, an deenen d'Produite virbehandelt a sécher zwëschegelagert ginn. Oh, de Papa huet e Rendez-vous am Garage. Jo, wouhi fiert en dann? Och Mamm, oh Mamm, dat misst jo awer net sinn. Komm mir kucken emol, wéi e Betrib besser ausgesi kéint. Hautdesdaags huet den Ëmgank mat der Ëmwelt seng Plaz an de Betriber. Eng intelligent Gestioun vun der Matière première an de Wueren allgemeng bedeit selbstverständlech, sou vill wéi méiglech Offall vermeiden an dermat richteg ëmgoen. De Betrib huet doduerch eng Rei vun Avantagen, ugefaang mat manner Käschtenopwand, mat verbesserter Sécherheet, am Accord mat de Gesetzer sinn, e positiivt Bild ofginn, fir der nëmmen e puer ze nennen. Responsabel heifir ass de Superdreckskëscht-Label fir ökologesch Offallwirtschaft, zertifizéiert mat der internationaler ISO-Norm 14024. D'Stäerkt vun der Superdreckskëscht läit an hirer Berodung op der Plaz selwer, an déi aus der Experienz orientéiert Léisungen a Branchen-Know-how opweist. Mat de Responsabele vun de Betriber gëtt d'Konzept vun der Offallwirtschaft ausgeschafft a permanent iwwerpréift. Dozou gehéiert och d'Sichen no effektiven a kreative Strategien, fir den Offall esou gutt wéi méiglech ze verhënneren. Ganz besonnesch am Beräich Kreeslafekonomie ass Transparenz den A an den O vun enger erfollegräicher Aarbecht. Jiddereen, deen an deem Gebitt täteg ass, muss zu all Moment de Wee vun de Substanze kënne verfollegen. Dofir trëtt d'Mark Superdreckskëscht an. Also mäi Jong, elo kanns de dir eppes ënner Offalltrennung virstellen. Komm mir kucken emol ob de Rescht vun der Famill och au courant ass. Oh mei oh mei, hei gëtt et jo ëmmer méi schlëmm. Oh wat ass da lass? Looss de Kapp net hänken, D'Superdreckskëscht huet schonn déi richteg Léisunge parat. Komm mir weisen iech wéi d'Superdreckskëscht d'Leit informéiert. D'Superdreckskëscht benotzt déi ganz Gamm vun de moderne Medien fir d'Bierger an d'Betriber matzerappen. Déi Zäite wou mam Fanger gewise ginn ass, sinn eriwwer. Dat op de Client orientéiert PR-Marketing-Konzept schafft mat deene selwechte PR a Marketingsinstrumenter wéi an der Konsumgesellschaft an huet dofir esou e grousse Succès. D'Offerte riichten sech un all Altersgrupp, mat Informatiounen an der geschriwwener Press, iwwer Radio an Tëlee, iwwer Internetformatiounen, Ausstellungen an esou weider. D'Resultat ass e positiivt Bild vun der Mark Superdreckskëscht an de gudde Wëllen dem Message Maach mat ze follegen. Well an enger ëmmer méi dicht vernetzter Welt spille Bekanntsinn an Image eng zentral Roll. Haha, elo hu se et all verstan. Awer wou si se dann elo all? Ok, ech verstinn. Gesitt der, 't ass dach sou einfach an 't mécht Spaass a jidderee misst matmaachen. Komm, mir kucken eis emol un, wéi dat esou bei der Superdreckskëscht ofleeft. D'Superdreckskëscht huet den internationale Qualitéitszertifikat fir Ëmweltschounung, ISO 14001. Am Kader vun hirem Ëmweltmanagement huet se sech verflicht, déi ökologesch an nohalteg Ännerung an der Gesellschaft matzedroen. An alle Beräicher, wou se täteg ass, an der Logistik an an de Recyclagezenteren, besteet eng permanent Kontroll vun hirem eegene Schaffen, wat d'Ëmwelt, d'Qualitéit an d'Sécherheet ubelaangt. An all hir Partner, a besonnesch déi, déi den Offall an Empfank huelen, ginn och gepréift, fir ze garantéieren, datt och si d'Ziler vun der Superdreckskëscht anhalen. D'Konzept vun der Superdreckskëscht ass esou opgestallt, datt se sech lafend de Verännerungen upasse kann. Duerch hir international Experienz huet se en eemolegt Wëssen, wat se hire Partner zur Verfügung stellt. Sécherheet an Zukunft, dat ass der Superdreckskëscht hir Devise. Sécherheet an Zukunft, dat bedeit Liewensqualitéit fir eis a fir eis Kanner, och nach muer a fir déi nächst Generatiounen. D'Erhale vun enger intakter Ëmwelt an intakter Natur fir eis all ass méiglech mat intelligenten Ideeën fir d'Ressourcen an d'Energie beschtméiglech ze notzen. Nëmmen esou ass e qualitatiivt an nohaltegt Wuesse vun eiser Ekonomie garantéiert. D'Superdreckskëscht, méi wéi 25 Joer Sécherheet an Zukunft. Maach mat!